Ti barangay ket maibilang ka sa smallest unit of government. Rumbeng nga dito'y amang rugi ti panagbalbaliw ken panagprogreso tapnon makuna. Ahusto ken epektibo dagiti programa ken aktibidad ngar aramiden ti nasyonal, provincial, district, municipal wenno city government. Ngem imbes sa kastoy ti sitwasyon, arig na kabaliktaran di mapaspasamak karagiti sumagmamano a barangay dito'y Ilocos Norte. Segon iti Department of the Interior and Local Government Ilocos Norte, itatawen laeng nga adda dagiti sumagmamano a kaso anay padanon iti opisina da ang mapaspasamak ang maipagarup a korupsyon wenno pan nakaibulsa ti pundo ti barangay. Oktubre 13 itatawen nagturong ti Bombo Laoag di Barangay San Mateo dito'y siudad ti Laoag, kalpasan nga kinesunaran ni Kagawad Hilbalikoko igatada na ikatang karigiti janitorial supplies ti barangay nga umabot ti 49,160 pesos. Iti baet 30,000 pesos laeng ti inaprobaran ti konseho. Imunan nga inbatad ni Barangay Chairman Dante Agustin ang mismo ati Commission on Audit wenno COA dinangnayon iti daytoy iti baet na kailanad tilinteg asaan nakaraman daytoy ti trabaho ti nasao nga ahensya ti gobyerno. Iti sabali a bangir iti Oktubre 27 itaatawen iti naduktalan ti Bombo Laoag at tinakaw ti Barangay Treasurer ti Barangay 9 iti ili ti sarap ti 5 million pesos. Daytoy akaso ket kinumpirmaran ni Barangay Chairman George Ramos kabayatan ti General Assembly. Rumrumwar nga dagiti kwarta tinakaw na ket maipagarup a pinagsugal iti treasurer ken apamanan nga naamuan dagiti opisyales daytoy nga inaramid ti treasurer ket saanen ang makita ti maseknan iti barangay da. Itagundaway sabali man na kaso ti korupsyon iti barangay tinaidanon ti Bombo Laoag. Kaso anapasamak iti Barangay Cataban dito'y syudad. Basar karigiti impormasyon na naipadanon ti Bombo Laoag. Namunganay daytoy kalpasan nga agatap dagiti sumagmamano nga opisyal ti barangay kaput saan nakayat nga ipakita ti Barangay Treasurer ti cash booklet nga igemna. Iti saan ang masinuno a rason no sarino adito'y makita dagiti pinansyal a gasto ken mapaspastrek ti barangay. Ngem apaman anay ayo ti treasurer dito'y nakita nga addan dagiti pasat ti cash booklet ana pergisen wenno naikat. Kapoy ti daytoy nagturong dagiti opisyales ti barangay iti accounting office dito'y syudad tapno kita enti record. Apaman nga naipaima kadakwada dagiti dokumento dito'y anaduktalan nga adda dagiti saan nga otorisado agatad anairwar. Nagturong ti Bombo Laoag News Team iti Barangay Cataban dito'y syudad kaya dito'y nakasarsarita tayo ti mismo a kapitan ti barangay. Segon kini Barangay Chairman Brian Batulayan umabot ti 256,000 pesos ti pakabuklan dagitoy nga inruwar ti treasurer ti barangay. Karaman ditoy dagiti pondo a para iti gas dagiti behikulo. Rumrumwar at 24,000 pesos laeng tinailokara budget kadaytoy ngem imabot ti sumurog kumurang 99,000 pesos. Kampuy daytoy kunati kapitan nga apaman nga naamuan na daytoy ket insigida a kinasarita na ti treasurer kadwa dagiti dumapay nga opisyal ti barangay. Dito'y ang maipagarup nga inadmitir ti treasurer nga inaramid na daytoy abanag. Kampuy daytoy na pagnunumuan arumbeng nga bayadan nati tinakaw na agingga iti katapusan ti tawen 2025 when agingga into no Disyembre 31. Ginagpaiswanan na sir kay naduktalan mi DJ nairiirwar nga pasla pundo iti barangay kay napagnonom mo may didaytan
nga amin nga inwar na ket payadan na sir DJ inala na. Mano sir, di ba kabuklan nga Pagkabuklan na idi nagsasarita kami sir 256 when 1,000? sir. Tatala nga tawon sir, no naglabas nga tawon na inarami na Ang kasir. 2024 sir. Laing sir. Yes. Ket paman nga nakasarita na dito treasurer sir, anakanot na ikabkabila na dito na to. Di namat may baga sir ta napimpintas ko mano isat intervenyo. Tapno may lawlawag na sir. Yung nailawlawag namat kanyami din nagpa-dispenser kada kami. Di nagsasarita kami iti barangay nga bayadan na di jay naala na sir. Ngum kada kayo sir awan imbaga nga rason. Aw mati imbaga na sir takwa. Na minsan nang inwar dito sir, wano ininot na. Nainiinot sir. Ito 2024. Husto at imaysa at treasurer ti akin igem ti kwarta ti barangay. Kinadaan ti kabayalan nga mangirwar ti kwarta. Malaksit ti cheque ket adda ti punong barangay certification. Arumbeng a maipasa iti bangko. Dagito a dokumento ket kasapulan ti perma ti barangay chairman wenno kapitan. Iti kaso ti Barangay Cataban dito'y siudad. Rumrumwar ada iti dokumento na ipasa iti accounting office dito'y siudad na Laoag. Ang makita ti pirma ni Kapitan Brian Batulayan. Gapoy dito'y at dadagiti sumagmamano a residente ti agduduan no husto kadi at ti treasurer laeng iti akin aramid daytoy wenno adda ti pakainaigan ti kapitan aglalo ket isuda ket agkabagyan. Pinaglikodan daytoy ni Kapitan Batulayan. Kunana nga agpaiso nga agkabagyan dangem saan na nga ipaluwos nga maaramid dagiti saan na napintas nga aramid wenno transaksyon iti barangay. Inlawlawag na nga oray kabagyan na numaduktalan na nga agdati saan na napintas nga inaramid na ket patawan na ti panusa. No pa'y kasta kuna ti kapitan nga awan ti plano na nga mangikaso ti treasurer iti baet ti inaramid na gaput na nagpadespensarmet daytoy ken nagkari nga bayadan na ti innala na. Paiso sir da pela pagkabagyam third degree ata. Ngem ure man no kasta kabagyang kami apo. Awan iti pampanigak kabagyak man kapsat kumanwen no anyaman. Basta nagbasol dapat sangwen na sir. Bayadan na. J accounting office sir isi di nakitak DJ pakita da nga perma ket. Ang kumot nga perma sir. So iso na lang sir. Well, sir. Inamin na nga talaga nga aramid namin dyan sir. Okay sir. Sir, so gapo ka dito nga naduktalan tayo anat andang aramidon tayo sa. Ti inaramid ko nga talaga sir. Ito yung treasurer ko. Katik iso na sir. Habang awampay lang nakita nga agbalin nga treasurer iti barangay ko. Ti kunak duwada pa lang kini apo sekretaryo kuyogin na kapno awan iti ma-involve manen nga may irwarin. Kuyogin da sir kapno no kasta ang dumakkel di inaramid na nga inalan sir. Awan ti plano tayo pa sir nga mangipila ti kaso kontra kay kuana sir malasi pa na kay sublit ti kwarta. Ang ko plano nga isak lang iso na sir ta adamot pa lang iti dalan iti sarita. Ulagit di bayadan na sir. Ngayon no di na bayadan. Dahil tando pagpampanunod akong sir no anya iti sumaro no mga agdang ko para kanyanan sir. Nung datang nga agdama sir iso na pala ti agdama nga treasurer sayo. When sir ngem ti mangkoy-koy nga gilaklakad ket ni apo sekretaryo. Kapno awan iti mairwaran. Inayon ti kapitan na pakaseknan kadag iti pirma nakita iti record ti accounting office kasametan iti bangko. In pasigurado na adagitoy ket pineke ti treasurer. Nabigbig
ti Bombo Radyo, ti Barangay Treasurer, nga ni Miss Evelyn Manuel. Isuna ket agtaktakem itinasa nga posisyon ilisaan pa ya kapitan ni Barangay Chairman Batulayan. Inkarigatan ni Bombo Radyo nga alaen ti statement ti Treasurer. Naminado adaras sa nagturong tayo iti pagtaingan dangem awan isuna. Pinadasay pa ya tinawagan ti numero ken nang ipatulod ti mensahe ti social media account na ngem awan tinagbalin asungbat na. Iti bayat daytoy nakasasarita tayo ti ina ni Barangay Treasurer Evelyn Manuel. Ditoy nga inbatad na saan na apatsyan daytoy ang maipapabasol iti anak na. Inbarad na nga nabayagan nga Treasurer daytoy ngem awan tinaypadpadanon ken kuana as saan na napintas nga inaramid ti anak na. Patsyan itinaso masak na. Nga daytoy ket mabalin apamerperdilaeng ken kuana. Malagsid karigiti dokumento na ipaima ti Bombo Radyo Laoag. Pinadas tayo nga inala ti statement ti accounting office iti city government babaan iti panangidaulo ni Mr. Edgar Pascua. Nga mapaman nga nagturong tayo iti opisina na ado dagiti pakakumikuman iti nasa ang opisyal. Iti biyang ti Department of the Interior and Local Government dito'y probinsya. Inalawag ni Attorney Gerald Gallardo, ti Provincial Director, ano adda dagiti kaso ti anomalya iti barangay ket rumbeng saan nga iti opisina da ti umuna mangipaay ti addang tapno masolusyonan dagitoy. Kunana ano pa kasiknan ti Treasurer ti maipagarup nga nagaramid ti anomalya rumbeng solusyonan daytoy nga umuna iti Barangay Council. Kunana nga isuda ti rumbeng nga agdesisyon no anya ti aramiden no ipasublida tinatakaw ken pilaan da ti kaso. No involvement dagiti barangay officials ng runa ti kapitan ket ti lokal a gobyerno babaan iti mayor ti agdesisyon wenno mangipaay ti panusa. Malagsid kadagiti national officials ken national agencies. Rumbeng kadi nga ilawlawa pa iti sakupen ti manarimaan nga investigasyon ti anomalya ti gobyerno ken idanon agingga iti barangay level. Ita kumaabulan ti Disyembre ti pannakaisiyang ka ti barangay ken sangguniang kabataan eleksyon. Ngem na itantan daytoy ken naiyakar into November 2026. Gapoy ti argumento dagiti sumagmamano a senador as saan ang makaanay ti talo atawen na panagtakem dagiti barangay officials tapno epektibo nga iimplementar dagiti programa ken aktibidad da ti barangay. Dagiti barangay officials dito'y probinsya ket nagkaykaysa tapno suportaran daytoy agakat. Ita kastoy ti tumatao da mapaspasamak umnukadi nga aramaten na daytoy anayon atawen tapno agimplementar ti pagsayaatan dagiti bumarangay wenno tapno dakdakkel ti kantidad ti pundo ti barangay iti maibulsada. Kabayata na mabukbukel daytoy nga investigative report sa bali akaso tinaypadanon ti Bombo Radyo ang may pagropa na kurakot di 2.5 million pesos. Babaan iti may samet a barangay bookkeeper iti ili tiringras. Paraanan din nanay nga detalye ang magkalap ti Bombo Radyo Laoag iti sa balin tumanen apaset ti Bombo Investigative Report. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radio. Bombo!